Mersi, ou pe retrouv nou pou linformasion. Nou demar avek bann tit. Air Mauritius pe akerir trwa nouvo avion Airbus A350-900. Sa pou permet konpagni aviasion nasional pou ranfors so rezo aerien lor Lerop. Avek nouvo sistem fiskal, kouma ti anonse dan bidze, bann anplwaye bizin fini koumans soumet zot form EDF avan le 30 zin sa mwa la. Zot kapav koumans fer li par sit web MRA. Arestasion Akil Bissessar, so konpagn ek so frer azordi apre enn controlled delivery dan enn kes 2 milion roupi konprime ecstasy. Bann ofisie Special Striking Team napa gagn okenn lamone anplis pou zot travay. Se enn linite ki finn kree an out dernie e ki dirize par enn asistan serintandan. Repons Premie Minis azordi pandan PMQT. Epi, deor, enn soumarin ki ti pe transport pasaze pou al get Titanic dan fon lamer inn disparet. Bann resers ankour pou esey rod sa soumarin la ek osi so bann pasaze. Bonsoir à tous. Air Mauritius inn pas komann trwa nouvo Airbus A350-900 pandan 54e edision Salon Aéronautique Paris dan Le Bourget. Se bann laparey dernie zenerasion ek avek sa, kantite Airbus A350 ki Air Mauritius ena, li pas a set. Sa bann avion la, li vinn konsolid pozision MK lor marse eropeen ek osi lor bann lezot marse. Akizision trwa Airbus A350-900 pou permet konpagni aviasion nasional ranfors nou rezo aerien lor Lerop e osi akrwat vizibilite Moris akot bann touris depi Lerop. Finn konfirm sa komann la pandan 54e edision Salon Aéronautique dan Paris, dan Le Bourget. Komantan lanons sa lakizision la, CEO Air Mauritius, Krejimir Kushko, finn dir sa. Air Mauritius fier pou renouvle so konfians dan Airbus ek so bann prodwi. A350-900, li pou ed nou ranfors nou rezo eropeen, me osi konsolid nou krwasans dan lezot marse. Ansam avek Airbus, nou anvi realiz lezot proze anbisie. Enn lanons ki vinn osi renouvle partenarya Airbus Air Mauritius, ki dat depi plis ki 30 bann ane. Ek responsab komersial Airbus finn dir sa apre konfirmasion komann. Nou felisit Air Mauritius ki finn plas Airbus A350 dan sant so program modernizasion. Sa laparey la, depar so konfor ek so kapasite akomod ankor plis pasaze, li enn platform ideal pou konekte zot zoli lil avek leres lemond. Konsepsion sa bann laparey la, li konpran bann teknolozi ek enn aerodinamism ki bien modern. Li ofer bann norm lefikasite ek osi konfor. Bann moter nouvo zenerasion ek itilizasion bann materio leze fer sa bann avion la enn de bann avion pli ekonom an se ki konsern karbiran. Livrezon sa trwa gro porter siplemanter la finn prevwar ant katriem trimes 2025 ek trwaziem trimes 2026. Air Mauritius ki'nn fer akizision sa bann avion la dan Salon du Bourget dan Lafrans, kouma mo ti pe dir ou. Salon du Bourget, se enn gran levennman aeronotik internasional. Li'nn koumanse yer ek azordi se so deziem zour. Yer, konpagni Airbus inn gagn enn komann rekor, 500 avion avek konpagni indien Indigo. Sinon, dan sa levennman la, inn osi koz lor bann nouvote dan domenn laviasion. Par exanp, kapav ena bann avion a propilsion idrozenn an 2035. Mo ti pe dir ou koumansman dan sa zournal la, kouma ti fek anonse dan bidze, ena enn nouvo sistem fiskal ki pou aplike dan pei avek enn zero tax lor premie 390 000 roupi dan zot reveni ki taksab. Se enn mezir ki pran efe apartir 1 zwiye 2023. E avan mem ki Finance Bill promilge, bann anplwaye bizin soumet zot form Employee Declaration Form, setadir form EDF, avan le 30 zin 2023. Zot deza kapav fer li atraver sit web MRA. E la, mo propoz ou bann explikasion dan sa reportaz la. Bann lane presedan, bann anplwaye ti ena enn dele anviron enn mwa pou ranpli sa aplikasion la. Dezorme, avek mizannev sa nouvo sistem taksasion la, kouma finn anonse dan bidze, lane finansier 2023-2024 pe koumanse apartir le 1 zwiye. Enn rezon ki fer li inportan fini ranpli sa formiler la avan sa dat la. Le sistem set ane si finn sanze, le rate of tax finn sanze. Seki fer ke pou la nouvel ane finansier 2023-2024, le to, le barem, linn diminie. Si nou pa aplik le nouvo barem mintnan mem an Zilye, nou pou ena bann kontribiab ki pou pey tax plis ki bizin e ki sa bann kontribiab la, zot pou gagn zot ranboursman an oktob 2024 lerla. Alor, pou evit sa sitiasion la, nou pe demann tou bann kontribiab soumet zot EDF mintnan mem, avan le 30 zin, e lanplwayer pou aplik le dediksion dan sa nouvo EDF la e le nouvo barem an Zilye. Bann salarie ki travay dan plis ki enn lantrepriz pou osi bizin ranpli sa fis la. Li osi konsern bann pansione ki travay. Enn salarie, li bizin soumet enn sel EDF. Si li travay de plas oubien li gagn saler depi de plas, li pou bizin swazir kot ki anplwayer li anvi soumet so EDF. Normalman, li swazir lanplwayer kot ki li pe gagn pli gro saler oubien pli gro pansion, se laba mem ki li soumet so EDF. Enn pansione osi parey, li pou bizin get enn ti kou kot li pe gagn pansion la, komie pansion li pe gagne, konpare avek kot li pe travay a tan parsiel la, komie reveni, komie saler li pe gagne, li bizin donn EDF enn sel plas e li dan so lavantaz pou li donn so EDF dan plas kot li gagn pli boukou reveni. Lor platform anlign MRA, Employee Declaration Form, setadir EDF, li deza disponib. Bann anplwaye sekter piblik ek prive ena zis 10 zour pou ranpli ek soumet sa formiler la online ziska le 30 zin 2023. Special Striking Team inn aret trwa dimoun azordi dan enn kes trafik ladrog. Zot inn aret avoka Akil Bissessar, so konpagn ek osi so frer apre enn exersis controlled delivery. Se enn loperasion ki'nn fer apre ki zot inn gagn enn parsel avek bann konprime extazi dan enn valer plis ki 2 milion roupi dan enn antrepo ladwann. Sa trwa sispe la pou pas lanwit dan selil polisier e zot pou pas lakour demin. Tou finn koumanse vandredi dernie. Lor baz bann ransegnman konsernan larive enn koli an provenans Lalmagn, enn operasion finn monte par Special Striking Team ek bann ofisie Customs Anti-Narcotics Section, MRA. Koli la finn ariv lor vol BA 2065 British Airways ek finn examine yer par toulede inite. Li ti kontenir bann sase avek 1022 pilil ki ti paret kouma extazi. Bann tes ki finn fer laba finn konfirme ki sa ti bien bann pilil extazi, zot evalie a plis ki 2 milion roupi. Apre sa dekouvert la, ena enn loperasion control delivery ki finn fer par SST zordi dan Sodnac. Avoka Akil Bissessar ek so konpagn Doumila Moipet finn interpele. Finn osi interpel Avinash Bissessar, frer Akil Bissessar. Finn osi fer bann lafouy. Trwa sispe la finn kondir dan kazern santral tanto pou zot interogatwar. Akil Bissessar, so konpagn ek so frer pe reponn enn akizasion trafik ladrog. Zot finn plase an detansion lapolis an atandan zot konparision devan lazistis demin. 33 ofisie ki dan Special Striking Team lapolis napa gagn okenn kas anplis pou zot travay. Sa linite la ki ti kree an out 2022, selon prerogativ komiser lapolis, li dirize par enn asistan serintandan. Se repons Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth azordi dan Lasanble Nasional. Li ti pe reponn a enn kestion depite Nando Bodha pandan Prime Minister's Question Time. Pravind Kumar Jugnauth inn osi donn bann explikasion a depite Reza Uteem apropo reziliasion kontra d'enn ansien prezidan dan Financial Intelligence Unit. Kont randi. Dan so repons a kestion depite Nando Bodha, Premie Minis finn explike ki Police Headquarters Special Striking Team ti kree an out lane dernier dan kad plan stratezik lafors polisier e selon prerogativ komiser lapolis. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn dir ki sa inite spesial la, li konpoze de 33 ofisie lapolis ki pa gagn okenn alokasion spesial. The main reason for the setting up of the team is to combat major crimes such as drug trafficking, money laundering, and other organized crimes. I am also informed by the Commissioner of Police that officers who are posted to the Special Striking Team are paid on a monthly basis allowances, which are in accordance with the approved rates prescribed in the PRB Report 2021. Members of the personnel of the Special Striking Team, irrespective of ranks, are also paid an ad hoc allowance of 2,000 rupees per month on the same ground as that of their counterparts posted to the Anti-Drug and Smuggling Unit. Lot kestion adrese a Premie Minis de depite Reza Uteem konsernan indemnite ki finn di a enn denome ST ki ti okip post de prezidan de Financial Intelligence Unit. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn souligne ki Lakour Siprem ainsi ki Lakour Intermedier finn toulede statie ki reziliasion sa kontra la par Prezidan Larepiblik, li finn fer an tout legalite. Both courts have agreed that the termination was done lawfully. As a matter of fact, in its judgment, the Supreme Court made the following observations, and I quote, "The learned magistrate rightly found that Section 28 of the IGCA applies to any appointment made under a specific enactment. And in addition, this right to appoint includes the right to revoke. We fully agree with this reasoning. As such, the President who had appointed the respondent had, by virtue of Section 28 of the IGCA, the power to remove, suspend, dismiss or revoke his appointment at any time during the term of the contract." Unquote. Mr. Speaker, sir, the implications of the judgment of both the Intermediate Court and the Supreme Court will be examined and appropriate corrective measures, if warranted, will be taken. Kestion siplemanter de depite Subhashini Luchmun Roy. Can the Honourable Prime Minister confirm to the House that the same gentleman that we are referring to, Mr. ST, had several claims, among which a whopping amount of 19 million to the ICTA, ICTA, as legal fees, and whether the gentleman is actually related to any honourable member? Thank you. Yes, Mr. Speaker, sir. I can confirm that Mr. ST is the same person who had claimed and been paid in 2016 a total amount of 19,198,436 rupees as legal fees in the Supreme Court case of Emtel versus the Information and Communications Technologies Authority, Mauritius Telecom and others. Mr. ST was also paid a sum of 3,314,895 rupees by ICTA, representing fees for legal services and retainer fees. Mr. Speaker, sir, it is publicly known that Mr. ST is the brother-in-law of Honourable Nandcoomar Bodha. Nou res lor Parlman, Private Notice Question azordi ti axe lor Mauritius Africa Fund Limited ek osi so bann retonbe ziska zordi. Kestion ki ti adrese a minis Finans, me vi ki li pa dan pei an se moman, se minis Soomilduth Bholah ki'nn reponn sa kestion la. Li'nn explike ki dan kad nouvo stratezi afrikenn, gouvernman inn reget striktir obzektif Mauritius Africa Fund Limited. Dan so nouvo manda, MAF pe donn bann posibilite pou aksed a bann zone ekonomik spesial dan sis pei aktielman, e sa, li reprezant 348 ektar later. A kestion lider lopozision, minis Sunil Bholah finn reponn ki dan so nouvo striktir, Mauritius Africa Fund Limited prevwar enn kooperasion gouvernman a gouvernman, devlopman infrastriktir komersial kouma bann zone ekonomik spesial ek bann park pou biznes ek teknolozik, enn finansman piblik-prive ek pozisionnman sant finansie internasional morisien. In 2015, and in view of the new Africa strategy developed by the government, the Mauritius Africa Fund's mandate was reviewed. Through this redesigned mandate, Mauritius Africa Fund now offers businesses the opportunity to access the special economic zones, SEZs, created and managed by the Mauritius Africa Fund. These SEZs provide state-of-the-art infrastructure in investment centres in Ghana and Ashanti Kingdom, Côte d'Ivoire, Senegal, Madagascar, and Kenya. Currently, the area of land available in these countries for Mauritian projects amounts to about 348 hectares. Alafin 2022, plizier konpagni ki instale dan Moris finn investi dan Lafrik sou lonbrel MAF pou apepre 250 milion dolar. Dan lintere pou ofer enn kartie zeneral modern a bann investiser, pou amenaz enn gratsiel dan Côte d'Or. Li pou port nom fransiz World Trade Center. The World Trade Center complex in Côte d'Ivoire will aim at projecting Mauritius' dynamism as a trade and financial hub for Africa, supported by efficient connectivity, a strong IFC, a dynamic free port and harbour, providing a prestigious address and integrated services to attract and retain international companies having a common objective to trade and invest in Africa, and contributing to the promotion of business at both regional and international levels. Alafin lexersis apel dof pou seleksion enn investiser devloper pou konstriksion konplex WTC, 35 konpagni lokal ek internasional finn exprim zot lintere. Lapolis inn ouver enn lanket konsernan enn ka alege akot inn servi fos dokiman dan Cargo Handling Corporation. Sa ka la, li konsern ex-direkter zeneral sa lorganism la, ki sipozeman inn falsifie so bann kalifikasion akademik. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth inn donn sa bann presizion la azordi dan Parlman. Bidze 2023-2024 inn vote azordi apremidi dan Parlman. Appropriation Bill 2023-2024 ki ti prezante le 2 zin dernie par minis Finans, prevwar bann depans 200 miliar roupi e bann reveni 179 miliar roupi pou prosenn lane finansier. Defisit bidzeter li a 2,9 poursan PIB. Ainsi, bidze ki ti adopte an komite zedi dernie, inn pas so dernie letap avek sa vot la an trwaziem lektir. Nou fer asterla lepwin konsernan lafiev deng. Ena 30 ka aktif dan Rodrig, alor ki dan Moris ena trwa ka aktif. Se bann sif ki Minister Lasante inn done azordi. Mo retrouv ou dan enn ti moman apre sa reklam la. Twa ki pe get mwa, get mo zistwar. Mo ti pe rantre depi enn fet, tou zoli. Enn ti mama sa. Enn polisie aprose. Bonsoir, monsieur. Contrôle de routine. Mo dir korek, mo al trankil, pena loder nanye. Ep! Monsieur, desann silvouple. Ala dife! Polisie la dir mwa bizin fer enn tes obzervasion. Li fer mwa marse. Pa fouti tini. Monsieur, mo soupsone ki ou sou lefe ladrog. Ou bizin fer enn tes saliv. Mo trouv enn lot polisie koste avek enn kit tes saliv. Li frot lor mo lalang ek li teste. Monsieur, ou tes pozitif. Nou bizin amenn ou lopital pou enn esantiyon disan. Ase! Apre lopital, amenn mwa stasion lapolis. Pe gard mwa pou degriz mwa. Mo trouv siklonn pe leve. Tina kit mwa, lakaz fire, boulo out. Mo retrouv mwa lor koltar, tousel. Sofer ki droge, avek nouvo lalwa, to pa sape. Communiqué de Lototech. Le jackpot du loto de ce mercredi est estimé à 33 millions de roupies. 33 millions de roupies à remporter. Lototech vous souhaite bonne chance et vous conseille de respecter votre budget quand vous jouez. Ou ena enn ti biznes, ou dan lotelri, tourism, lagrikiltir, textil, mekanik, ou enn lot sekter aktivite, SBM ena bann solision finans pou fer ou ti biznes dekole avek enn lof ki konpran enn to dintere spesial ek enn ta lezot lavantaz. Kan de lame bate, ou biznes avanse. Vinn dan enn brans SBM pou plis informasion. Deor, enn soumarin ki ti pe transport pasaze inn disparet Vizit dan lamer. Se enn soumarin touristik ki propoz bann dimoun pou al vizit Titanic dan fon lamer Atlantik. Sa soumarin la inn disparet depi dimans. Pou linstan, napa kone komie pasaze ti dan sa sibmersib la. Se enn ekskirsion akoz li ti plonze 3800 met dan delo. Li pran anviron normalman 2 er-d-tan edmi pou al kot Titanic. Me apre 1 er-d-tan 45 minit pandan so desant anba delo, pa finn gagn okenn signal depi sa soumarin la. Tou port a krwar ki finn ariv enn aksidan kelkepar anba delo. Bann Coast Guard pe fer bann resers dan lamer pou esey rod sa soumarin la ek osi bann pasaze. E la, bann pasaze la ena ant 80 ek 92 er-d-tan loksizenn. Nou get meteo, sitiasion zeneral. Lantisiklonn ki preske dan lesid Maskaregn pe sirkil enn divan modere lor nou rezion. Previzion pou prosenn 24 er. Letan pou mi kouver a niaze pandan lanwit ek demin gramatin avek ti lapli par moman, sirtou lor bann oter. Demin apremidi pou fer esansielman botan. Tanperatir minimal pou varye ant 16 a 18 degre Celsius lor bann terin eleve ek ant 20 ek 22 degre Celsius lor bann rezion lakot. Demin apremidi pou fer esansielman botan, pou ena divan depi sid-est anviron 20 kilomet par er avek bann pwint ziska 50 kilomet par er dan bann landrwa expoze. Lamer pou move andeor brizan avek bann gro vag 2 met depi lesid, bann sorti an ot mer dekonseye. E sinon, demin se solstis diver dan lemisfer sid. Se sel zour pandan lane kot lazourne plis kourt. Soley pou leve demin 6 er 44 ek kouse soley 17 er 38. Linformasion terminn isi. Mersi pou fidelite. Bonne soirée à tous.